Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama Agyaman kami unay iti panakairaman mo. Si katiraso na napateg daytoy a pagnaedan. Mabalin nga daytoy a kwento ket kaslamet iti inaramid mo idi. Itay pepal paliiwan ka, Ram. Kasla danaw nagapampanunutam. Si Kagayam, Daphne. Makitam. Di mo pa'y napuutan nga inasitgan ka. Anyaya ti pampanunutam. Ada ka di parikot? Awan, bakit? Awan ti parikot. Pampanunutak laeng. Anya nga tano padasak man ang tagapling agtrabaho iti sa bala pagilyan. Agbaligi akngatan? Naimbag man ta na panunot mo mananday ta. Kunak no naupay kan, gaputa saan ka na pagasatan iti panagaplay mo idi. Kaya't ko man napadasan, bakit? Iso na lang ta, mariknak nga dapay lang panagamak ko. Tama nga no, marijekak manin. Amom Ram, no talaga adisidido ka, aramidem. Anya ti amom no mapagasatan ka itan. Basta suportado ka iti kayat mo nga aramidan. Agyaman nak Daphne. Orekas kasano, mabangbang aranak, tunggal amok nga adda ka nakasuporta kanyak. Normal lang day tarik nam, gapo iti napasamak iti kalabas. Ngam kasanong agbaligi ka, no di mo manan padasan. Amo kakabailam day ta. Diyak aramidan day ti nawan ti makagapo. Para day to'y kadananang kantatang, kan kadagit agbalintong anak ta. Amok day ta, isungaro da suportado ka. Amok akali kagong mamuunay ti maka-abroad para iti masakbayan tayo kan para kadagiti dadakkel mo. Total, adamutan urnong ta mabalin mabusbusan. Di ituloy mo ti kayat mo nga aramidan. Alangarod bakit? Sapay ko ma, tayo ti dayto agundaway kat mapagasatan akmeten. Narigat ngamin ti mapaay manen. Naimbagman ta nakasarungkar ka, anak ko. Nanang, takayat kayo kumustahan ka ni tatang. Nasaya at kami mat anak. Kan agyaman kami kadagiti ipapay yung agasawa kada kami. Kumusta kayo matan ka ni Daphne? Nasaya at kami mat nanang. Agor-ornong kami para kadagiti plano mi iti masakbayan. Naimbag no kastaram. Saan kayo nga agdardaras? Taamin akalikaguman nyo itibiyag. Maipaito amin kada kayo. Basta aggagat kan agtinulong kayo nga agasawa. Puno day ta ako na ayon nanang. Ngam amuyo. Pampanunutok ta agaplay man na ni abroad. Seryoso ka kadi iti day ta nga ibagbagam anak ko. Napadasam mo't iden kat narigatan ka iti proseso. Kabailam ka din. Nanang. Kaya't ko apadasan manen. Diyak mabalin nga isuko ti arapaap ko. Para kada kayo pamilyak. Ay no kasta ti desisyon mo anak. Suportado da ka kanitatang mo. Angam aganad ka kuma. Agyaman ak nanang. Nagdakalabanag din ang nagkopa ng suportayo kanyak. Amumot saan may akayat kanitatang mo amarigatan ka. Angam no talaga aday tati kayat mo. Ay di sige, aramidam anak ko. Basta di mo liwayan ti agkararag, dawatam akanayon ti panarabay ti Diyos. Kastamat akanayon tar aramidak nanang. Kan maysa, aramidak na ito'y para kada kayo iti pamilyak. Sapay ko mataagbalin anasaya at ti amin, Ram anak. Amok nga mumud tar aramidam ita, taadamot ten padas mo iti kalabas. Nagpasyarmot gayam dito'y ni Ramba kahit. Wud, lakay.
Imay nata kinumusta. Ay kan kas iti sigod. Imay man nang ituuden iti abastuta. Ay na, talaga nagsaya at nagidya nga agasawa. Saan da na imaut? Sapay lakumat at adupay aparabor ti dumteng kadakwada. Amom lakay, adda na sa ukanyak ni Ram. Maipanggap iti plano namanen nga agaplay para iti trabaho ka daw iti balasiw tao. Aya, naimbag man ta saan anaupay kalpasan ti napasamak kan kuana iti kalabas. Talagang amin nga arapaap na ti agabroad. Iso akayat na kanumanen apadasen. Ay katawan dakes na no kasta ti kayat na. Basta aganad, ta adu ti agdinamag ita mapaspasama kadag iti agtarigagay nga agabrown. Kasta mo ti kunaken kuana. Adu ti arapaap di anak ta lakay. Tapara kanu da iti pamilyana. Kas iti sigod. Karaman tamanen Ay nasapay la ko mga ruta mapagasatan meten ni Ram. Nasaya at tipanggap na. Iso amamati ak amakapantumot laeng ijabalasiw taaw. Kumusta ngay mo't dananang, Ram? Nasaya at damat, babae ni ti kasi ti Diyos. Nga maawan ni tatang itay napanak ijay, at napanan na. Isuan ni nanang latan at nakasarsaritak. Kat, anya ay mo't tinapagsaritaan nyo? Impagakon kadakwada ti panggap ko, nga agaplay manan iti abroad. Anya ti ko na ni nanang? Kat kasmatlakan ka, No talaga kano akayat ko? Suportado dak ni tatang iti amin akayat kong aramiden. Wen tamo da dumteng to ti aldaw, mapasamak ti tartarigagayam makapan iti abroad. Kan amuda ngamin anasaya at ti panggap mo. Sapay la ko mga rod, dayti agundaway, kat maka-abroad akmaten. Iso talaga padasak man ng tagaplay, bakit? Kayat ko talaga ti makapagtrabaho iti abroad. Talaga nabayagan at arigagay ko ti makatrabaho iti balasiw taaw, manang Emmy. Ngamdak sang gasat, tanaluko ak iti damo nag-apply ko. Kaya rigan na akanibusanan iti ti lubong ko, gapo iti pan nakaupay ko. Ngam gapo iti suporta kanyak ti asawa, kastamatan dagiti dadakkel ko, napanunot ko ti makigasang gasat manen. Amok anarigat ti proseso, kanawadwad ti magastos iti panag-apply ko manen para iti trabaho iti balasiw taaw. Ngam gapo ta si papalubos met ti asawa nga aramatek ti urnong mi, ingkadeng ko nga rod nga ipagnadag iti papeles ko. Kumusta nga iti ipapan mo iti agency, lakay? Ay na, nagado ti tao iti dayjeng agency, bakit? Ang mo okay lang, tanaalak mo tan ti listan dagiti kasapulan nga ipasa iti agency. Anya nga dagita kasapulan? Ado aya ti kasapulan nga asikasuan? Medyo, dapni. Talaga nga ado tinaskan nga ipasa iti agency. Kabailam dayta. Basta panunutam para dayta iti arapaap mo. Katuan Hangam no maminsan, mapampanunot ko.
Apay kasi nagrigat ti makaabroad. Kasla kanayon nga da makalapad kanyak. Normal laang dayta. Nang runak at may kaduagon daway nga agaplay ka. Basta saan ka sumuko. Mamati ak ang makapan kan tumatlaan. Sapay la ko mga rod. Ay, amom. No saan lang aga po kada kayo kadananan kan tatang. Talaga sinukwak ko man dahito atarigagay ko. Di ka agsaw iti kasta, lakay. Amin apasamak, adda makagapo. Kat amok adumtang tumatla ang ti umno apanawan para kan ka. Sapay la ko mga rod. Tanong maminsan, mapampanunot ko. Kasano, no jakon kabailan? Kabailam dayta, siyak ti makapanaknak. Makitkitak ngamin ti kinagagat mo. Kanti determinasyon mo iti tunggal kayat mo nga aramidan. Da kaya talaga ti pigsak Daphne. Isong aramidok ti amin, para kada kayo a pamilyak. Ikararag ta nga agbalin anayas ti amin. Awan ti imposible iti Diyos. Wan bakit? Amok atarabayan nak ti na marswa. Tuloy mo ka diti ko nam apa nag-apply mo manan iji abroad, Ram, anak ko. Wananang, kinapudno na, nakapana ko na iji agency a pag-applyak. Asasikas-hukom dagiti requirements sa kasapulan da. Amang ano awan mo ti inanam, anak ko. Amang ano mabaybay am mo ti bagim. Saan mat nanang? Mabitan na makumpletok dagiti kasapula ka papeles. Tsak nga binketa masayang dayto ka nito. Anya tamo tayo? No, mapagasatan akmatan iti dayta agundaway. Ay uwan anak ko. Amok adumtang tuumutla ang tium no apanawan para ken ka. Sapay ko mananang. Ay, tinasaya at mangan kapay. Nagpaluto ni tatang mo iti adobo a paboritom. Tamo na akastoy nga aldaw ti ipapan mo dito'y balay. Agpaiso nanang? Ay na, sigurado na imas dayta tada kayo tinagluto. Ay uwan anak ko. Basta para ken ka. Tinapatag, naganaygay ka kanayon. Kan adapigsam amang sarangat kadagiti dumteng apan nubuken ka. Basta, oray niya pa iti mapaspasamak. Jak agsardeng amang tunoy iti arapaap ko makaabroad nanang. Gaputa para da ito'y kada kayo, iti pamilya. Iti interview yu iti agency. Natuloy ka di? Wan bakit? Ngam, nagado kami gaya man nag-apply. Talagang ado tagap-apply iti dayjeng agency. Sapay ada experience dagiti daduma. Swerte-swerte langan bakit? Kat sapay la ko ma, tamay saka dagiti mapili. Di ka maawanan iti namnama. Anya ti amom, na may saka mapili nga akpaiso. Sapay la ko ma ta narikat ti mangnamnama manen. Anyaman ti resulta ti aramidam. Sana kaya't asawan day taan alpasan ti laban, Ram. Sa bagay. Ala, orayin tayo lahat na tawag ti agency. Maamuan tayo iti kabita na panawan. No napili akwan no saan. Ram, kung na mga inawagan da kan, anya nga iti resulta ti panag-apply mo. Awan man ang Daphne. Saan na ka napili? Kasta ka di? Saan ka maawanan iti namnama? Ang mga no saan pa'y aday iti panawan tapno maka-abroad ka. Talaga siguro asa na para kanyak ta abroad. Ang mga no da ito yung ti senyales. Ang masapol abaliwa kung tidalan na taltalon tunak.
Saan ka sumuko, Ram? Dumtang tumatla ang ti panawan a maka-abroad ka. Ngam ka sa nun, no kastoy ka na yun. Kasla jakon ka ba ilan no mapaayak manen? Ama ano talagang awanan tinamnamak. At dapay namnama. Bumangon ka itipan na kaidalab mo, kat padasa manan ti makigasang-gasat. Aramidam ti amin akabailam, tapno matunoy mo ti arapaap mo. Iti may kadoagon daway manang Emmy, napaayak manan iti panag-apply ko amapan ko maagtrabaho iti abroad. Aklunak anapukawan anamin pinsan tiganas ko nga agabroad, iti daydi akan ito. Tamalaksid a makapaupay, nasayang pa'y tinagastos ko anang ipagnakadagiti kasapulak a papeles, tapno makaabroad akla kuma. Amang ano talaga saan ko agasat ti makaabroad. Kat ti may kaduan apan nakapaay ko ti sinyales, kinunkunak iti bagig. Ngam ti asawak ani Daphne, kastamotan dagiti dadakkel ko, saan daan nagsardeng amang supsuporta kanyak. Amo na niya taramidak nanak. Sa anak manen ang napili iti naplaya ka trabaho para iti balasiw tao. Kaslawanan tinamnamak pa ang maka-abroad. Anak, amok anarigat ti pagdaldala nam ita. Hanggang saan ka sumuko? Saan mo ka din amalagip ti istorya ti may sa tao? Akalpasan ti ado apan nakapaay na kat nagbaligi matlaang iti udi na. Kasla na atap kanyak ti baligi nanang. Saan nga agpayso day taram? At dadagiti gundaway asakbay nga agbaligi ti may sa tao. Agdalan pay iti ado apan nubok. Kabailam day ta anak ko. Amumi day ta kanitatang mo. Makabandog mo't ngaminan na daduma ti mang namnaman nanang. Kasla kahit ko pa yung tagina na. Kataklo na klatan at talaga asaan ako na makapanpay di abroad. Saan mo nga isuko ti arapaap mo, anak ko? Aginada ka pa'y. Kalpasan na. Padasam manan. Kasanon, naawan to man matlaang ti pagmamaayan ti amin, nanang. Ti importante kat kanayon mo apadasan. Ipaito matlaang ti Diyos ti arapaap mo iti umno apanawan. Uray po utam, anak ko. Ram, anya ter aramidam. Kaslama kumikom kaunay Ay, wandap ni.
Or nusok mo na dagiti requirements sa masapol nga imutan mi iti gayem ko, iti agency a pag-applyan mi. Agpaiso? Ag-apply ka manan? Wen, Daphne. Ano ti kasapulan da iti dayeng agency. Komporminton, noon niya ti mabalin mi applyan. Ti importante, makapasa kami, kat makatrabaho kami di balasyo tao. Kasla jak mamati iti mangagak ita, haram. Saan niya min ang mabalin na kastuyak latan, bakit? Masapol nga ituloy ko ti arapap ko. Nang runa ita, tadandanitan maadaan ita anak. Amok nga dagor uray kan ka anapintas agasat lakay. Kat maragsakan ta saan ka anaawanan itinamnama. Ituloy ko na ito yung arapap ko para kada kayo, Daphne. Kat marikriknak, nga adanam na makabrod. Babae ni ti kaasi, kan tulong tinamarswa. Madandanagan may papaniti resulta ti panag-apply mi ti dayjeng agency. Kan panagriknak, kasla nagatidog ti oras kan nagbayag ti aldaw. Agkalma ka kumalaang anak ko. Normal laang day ta amarikriknam. Tamagagaran ka no anya ti resulta na. Kan maysa, talaga ano adda importante nga urayam. Kasla talaga nagbayag ti oras. Kansan lang nga day tananang. Namidwa akon anapaay. Day tati pagnanagak launay. Isa, kasla dapay kit din amak ko amang namnama. Iti importante kat saan kasi mo ko. Maipakita nga uray anya tinagdaldalanam, natibker pay laang ti pakinakam mo. Kasanon na sa anak mo na mapili iti inaplayak nanang. Kasla jakton amo na niya taramidak. Anak, tirigat, katraman ti baligi. No amin abanag kat mabiit amaala, saan mo amarik na no kasano ti kinapatag na? Sa bagay, ngam talaga ngamin nakayat kong agbaliw mo ti panagbiag tayo nanang. Nagrigat namin ti biag diti Pilipinas. Dumtang tumatlaang ti umno nga oras anak ko. Laglagi pa mga amin na sakripisyo, agbungan to dayta. Addan to sukat na. Kumananang, kat sapay la kuma, taday tuyin ti umno a panahon para kanyak. Patsyak akasta ti mapasama, Kram. Amok ngay pa ay tumatlaang ti Diyos, amin akal kalikagumam. Talaga magagara nandiya anak mo ang makaamoy ti resulta ti panag-apply naman nain ama panagtrabaho iti abroad. Bakit? Ay, huwan nga rod lakay. Masyanak una yun iti anak ta. Awan mo ti sabali at arigagay na, no di ti sumaya at ti panagbiag na. Agraman da tayo a pamilya na. Bili, bakit ti anak mo? No, sabali lang. Anya kumapay nga iti pakibiyangan na kadatayo. Saan natamat na obligasyon? Karaman ta kanayon itarapaap na. Iso nga rod nga ikarkararag ko asapay kuma. Tamapatgan mo ti tarigagay na panag-abroad. Papanan na nga no saan nakasta? Saan mo't nagnanayon na maupupay latan? Patsya ka makitkita ti Diyos ti panagsakripisyo na. Iso amamati amatong palto ti arapaap na. Uray siyak lakay. Dakkel ti pamatik amapasamak to dayta.
Okay nga ron, sir. Agyaman ako unay. Bye. Daphne, bakit? Umay ka ditoy. Apay aya, mabit lang. Makapakigtot ka mat. Kunak no anyan kinapasamakan ka. Bakit? Imawag ang ti agency ang nagaplayak. Nakapasak. Napiliak. Kat makapana ko na dyan abroad. Agpaiso. Ay, agyaman na kiti Diyos. Maragsakan ako na para kan karam. Kamaudyanan na. Natungpalin tarapap ko. Kat aramidag ti amin. Tapno agbaliw mo tanti ka sa sad ti panagbiag tayo. Kasano ngay matyagayan mo akadom ang nag-apply? Nakapasamit. Iso ang maragsakan ak. Tadakad mo ki jay. Sa anak mo't siguro unay ang ma-homesick. Sigurado dayta. Kat damag ko nga ado kano ti Pilipino ijay Dubai. Ado ti kadaraan tayo agtrab-trabaho ijay. Dagiti daduma, naalada pa yan ti pamilyada. Dumtang tayong tumat iti kasta, Daphne. Ay na, agyaman na ka talaga iti Diyos. Excited ako nagtrabaho iti balasiw tao. Itata na tong palan ti arapaap mo. Kanayon kang agyaman iti Diyos, kadagiti ipapaay na kan kaaparabor. Rugrugi lang day taram. Amok nga adayo ti maturong mo iti dayta kinagagat, kan kinasingpot mo nga asawa kan anak. Agyaman nak bakit? Sigurado ang maragsakan tumot dananang kantatang, apama na mamuanda da ito eh. Nang runakit karaman damot iti nang patpatib ka iti pakinakam ko. Kaskin ka. Tano saan nagapo kada kayo? Nalabit ang nabayagan na si Mukwak. Isong agyaman nak, Daphne. Swerte ti impay ti umuna nga anak ta si kugmo ita. Katikarik. Agagagitak to dya abroad. Tapno maipaayan kayo iti napintas a masakbayan. Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ayayaten mi unay ti panagkita ka. Agyaman kami ta nakipaset ka. Dumunggem ta iti istorya ita nga aldaw. Anyat oras ng Jojo. Apay nga itakalayang nga agawid. Sana yung nga ibagakon kan kajak kaya tamaladaw kang agawid. Nasapapay lang mo't asartan papa. Saan tayo mo't analadaw unay? Para kanyak, naladawon da ito'y. Alas 4 amalpas ti klasem, nga manyat orasan. Apay, anya pa'y tinaramid mo kalpasan di pa nagretira mi ti klasyo. Papa, di magasak pa yung amin iti library. Napanak nag-review para iti examinton bigat. Library? Apay, asaan ka adagawid adagos? Tadito'y ka kumalaengan ang nag-review. Ricardo, pinalubusak ni Jojo itay nagpakada kanya. Di ka makibiyang dito'y Mercedes. Diyak kaya't ti kastoy, Jojo. Rumbang nga dakan dito'y balay, sakbay, asumip nga. Ngam papa, nagpakadakmat ka ni mama, medyo maladawak, tadumagasak pa iti library. Kan nagteksak mo't itay. Sana ka maragsakan iti kakasta at text laeng. Pasensya kayo na nagdaan kayo papa. Ngam awan mo ti inaramid ko amadi. Ada akong dita. Kasano na da napasamak kang kaadakas itiruar? Ricardo, gusto ko man. Kasagsangpot pa ilaan ti anak ta. Bayam kumamot ang makainanapa. May saka pa'y Mercedes. Iso atumang tangkan ti ulo day ta anak mo. Takanayon mo nga isakit kan panuynuyan iti kayat na. Ricardo. Pasensya kayon papa. Diyak kaya to na maulit pa'y daytoy Jojo. Rumbang nga mo makanayon dagiti diyak kayat. Protektaran ka laeng iti mabalin ang mapasamak kan ka di tarwar. Maawatak papa. Ulitak. Pasensya kayo la kuman. Saan na maulit pa'y? Jojo anak, pasensya mo ni papam. Nabannog na siguro iti trabaho na. Iso napudot ti ulo na. Diyak lang amin ekspektaran na kaungat nak, mama. Nang runak at nagpakadakmat kada kayo. Imbagakan kwa na nagpakada ka kanya kanak ko. Nga maamamutan ni papam. Gapu iti nalaos apa nangyayali kakanakan ka.
Isa ang madanagan, tunggal maladaw ka nga agawid. Awan mo ti madingar aramidak, mama. Kan saan pa'y matuna analadaw? Amok, anak ko. Ngam numabalin, liklikam laangan nga aramidan dagiti saan akayat ni papam. Tapno saan nakangaungungtan. Diyak mo't mabalin na tubngaran, taibaga na matapampanoynuyan ka. Maawatan kayo, mama. Ngam sapay la ko mata maawatan nakmat ni papa. May panggupat lang iti panagadal ko tar aramidak. Sa anak mo't nagbalbalog. Wen, katagyaman nak, taikag kagumaam ti agadal ana imbag. Sapay kumata saan ang maapektaran ti panagadal mo, iti kanayon a panagungot kan ka ni papang mo. Kan pangaasim anak ko, ta saan ka ko mga agreb-rebelde. Ikarim kanyak dayta, Jojo. Jojo, tandaan am dagiti imbagakken kay derabi. Di mon ulitin ti agawid itinaladaw. Wen papa, agawid akadagos kalpasan ti klasik. Rumbang laeng. Ricardo, amumat nga agtungtungpal ni Jojo iti amin na kayat mo. Malaksid no da importante arumba nga ilupas na iti pagadalan. Mercedes, disdisiplina aklang ta anak ta. Diyak kaya ta may sungsung iti saan na nasayaat. Laglagi po mabugbog tong nga anak ta ni Jojo. Tilang pagsayatan na ti pampanunutek. Nawatam, Jojo. Maawatak, papa. Para matlang iti panagadal ko tar aramidak. Wen, nga magtungpal kay ti kayat ko. Di mo aramiden dagiti iparparit ko. Nang runa ti agawid itinaladaw. Jojo, umay ka. Agmerienda tayo pa iti fishballan dita si Dag. Naimas ka no dagiti lako da dita. Paspay lang, Tara. Da kayo latan. Masapol nga na makaawid akadagos kalpasan ti klasik. Ha? Apay ngay. Saan tayo mat nga agbayag? Mabit tayo laang mat. Kan kadwanak mo ta. Pasensya ka na talaga. Ang mga nagungot manan kanyak ni Papa no maladawak nga gawid. Grabe mat ni Papam. Saan pa'y mo tanaladaw Kan kasla pa matpad tayo laang mat itibisin tayo. Aging ka iti makaawid tayo. Kasya talaga ni Papa. Katjak kayatan anayunan pa iti stress na iti trabaho. Ngam Jojo, saan mo tadakas noag-enjoy ka mat sagpaminsan, akadwam dagiti gagayem mo. Nagrigat samot ti routine balay kan pagadalan laeng. Amok day ta. Ngam, narigrigat no masermona nak nga inaldaw. Nag-OA mo ta ni Papam. Kaslawan pa nagtalagnakan ka. Siguro. Ngam, isumot timang bibiyag kada kami. Iso timang papaadal kanyak. Isodyak kayat nga ipayan iti sakit ti ulo. No siyak ti si ka, agsarita kayo anaimbag ka ni Papam. Ipalawag mo ti side mo Napanunot ko matanday tatara. Ngam, narigat nga rod ti agsaw. Nang runa no agong ungutan ni Papa. Kaasi ka mat nga rod no kasta. Sapay ko mata maipaayam mo ti bagimiti oras. Dumtang to day ta. Ket adan to ko magundaway ang maibagak mo ti marikriknak kan ni Papa. O sige, next time to laangan. Narigatan. Amangan no maungtan ka manan akas iti kunam. Nalabos ti kinaistrikto ti amakma ng Emmy.
Diyak matukod a panunutan, nupod no matlaang a pagimbagak-laang ti pampanunutan na, wano talaga ket di nga awan panagtalek na kanyak. Puro maipanggap iti panagadal ko ti pampanunutan kan ar-aramidak manang, ngam saan a maawatan dayta ni Papa. Diyak pa yan sumursurot kadagiti gagayam ko, iso nga umapapalak kadakwada, nukas jay nga agkukuyog da. Ngam awan apulos ti maaramidak, no di ti agtungpal iti pagayatan ti amak. Ni Mama ti kanayon a dumawat iti dispensa kanyak, maipapan iti kinaistrikto kanyak ni Papa. Iti na minsan, Anyat oras ang Jojo. Di mo't naingot tibilin ko asaan ka na maladaw nga agawid. Papa, naladawak lang mo't iti may nga oras ang agawid. Apay, anya pa'y tinaramid mo iti pagadalan. Kinasarita mi lang ti advisor mi may papaniti Papa aramid na project, Papa. Nagadoma na rason mo na ako na. Papa, may papan mo't iti panagadal ko daytoy. Kung sa anak mo't nagrasrason laeng. Sapay ko mata maawatan dakmat. Kayat mo pa ya siyak ti mga awat kan ka. Siyak tagregregat para iti panagadal mo. Itasong batan lakit din iti kasta. Kayat ko madisiplinaan amin at tao dito balahi. Iso ano kayat mo nasayaat ka. Agtungpal ka nga rod iti kayat ko. Jojo anak, saan mo unay arik na ang dagiti na ibagakan ka ni Papam? Amo mo ta nagbita pumudot ti ulo na, nang runa no agrason ka. Nga Mama, nalabos mo ta ni Papa. Sa anak lang arudon nga agtagtagari. Waray sa anan na husto ti ibagbagana. Naskan mo't nga ibagak ti marikriknak Mama. Nang runa katawan mo ti madingar aramidag. Kasjay at talaga ni Papam Jojo. Kaya't nalaang ama sigurado asaan ka maisya si iti dalan. Ngam saan nga tama bali nakasarita na kitinasayaat? Sana puro inuungot tar aramidan na. Kaslawan mo't nasayat na aramid ko no tratunak ni Papa. Adulaang ti pampanunutan ni Papam anak ko. Nangrunak at adu dagiti madamdamag na ita mapaspasama kadagiti kaskan ka nga agtutubo. Dagiti maigumon iti droga kan barkada. Iso dayta ti pagbutbut nga ni Papam ama pasamak anak. Iso arumbang ama awatam kumalatan. Kuma, oray maminsan lang. Makita na mo't tararamido ka panangigaod ko iti panagadal ko. Kan ipaayanak kumamot ni Papa iti gundaway makipulapol kadagiti kaadalak. Tanasisingpot damit, Mama. Amok ang makitkita na ti araramidam Jojo. Saan laeng anairuam ti amam amang ipakita iti adda iti kaunggan na. Napatag kaunay ka ni Papam, Jojo. Napod na napatagak kang kuana. Apay ajak marik na, Mama. Kaya't nakaprotektaran. Isokas di ti kinaingat na kan ka. Makitkita namot ni awan ter aramida kadakas. Natural lang nga maladawak nga agawid sag paminsan No dati naskan nga aramida kiti pagadalan. Wano saan? Mapan kami ag merienda kadagiti ka klase kalpasan ti eskwela mi. Ikan na kumamot ni Papa iti waya-waya, Mama. Ay, bayam takasaritak tumanan ni Papam. Ada aklaang ditoy. Di ka agdanag, Jojo. Agyaman ak, Mama. Talaga si kalangan ti makauawat kanyak.
papa. Agpakada ako makada kaya maladawak basit ni agawid inton madamdama. Apay, papanam? Agaw-awis ngamin ti may sa kaklasek. I-blow out na kami kano, tagkasangay itangal daw. Apay, anaskan pa'y akalpasan ti klase yo. Sigurado ang marabyan ka agawid na sumurot ka kadakwada. Apay, saan na mabalin nagpamerienda langan iti kantin iti pagadalan niyo? Isulaang ngamin ti panagkikita mi nga gagayim papa, nawanan ti klase mi. Kasla agbabanding kami laeng. Saan kami mat nagbayag? May nga oras la siguro papa. Mamin ano aya nga ibagakken ka, Jojo. Ajak kahit masipsip ngatan kay terwar. Papa, amin dagiti gagayim mi kat mapanda. Jakmot kahit asyaklaan ti sana makasurot kadakwada ah. Ket man ano kuma, no di ka makasurot kadakwada. Normal lang mo ti kastoy kada kami nga agtutubo papa. Awan mo ti dakas nga aramidan mi. Kaya't ko lang mo ti makidanggay kadakwada sagpaminsan. Saan nanas ka na makidanggay ka kadakwada no tubngar mo ti pagayatang? Di lang mabalin papa. Agtalik kayo kumamot kanyak, oray sagpaminsan laeng. Sana may papan iti panagtalik daytoy. Amok no anya ti makapasaya at para kan ka. Ikandak kumamot iti waya-waya papa. Tapno mananam kumot ti kinaagtutubok. Kas iti nakunakon, Jojo. Amom no anya ti saan ko akayat. Iso adinak nga rudtob nga rin. Jojo, pinalubusan na kakadin ni Papa masumurot kada kami inton malam? Saan, Tara? Oray ka sa nuti pa nang ipalawag ko kun ko, ana. Talaga di nakdanggan na pulos? Unay mutan. Saan ka mo to nabasik na ubing? Rumbang ko mga ipaay na ti panagtalak na ken ka. Ken ikan nakamot iti freedom, ang makipulapul ka dagiti kapatadam. Jack nga rodam mo. Kasla amin nagaraw ko kat bidot para kan ni Papa. Saan ka kadya mabambanog iti kasta ka sa saad mo? Kanayon alimitado ti garaw mo? Kinapudno na, Tara. Nabanugak mo ten. Ngaman iti maaramid ko. Naganak ko pa'y lang ni Papa. Hay, no siyak siguro ti aday ti sitwasyon mo. Talaga ajak ka ba ilanan? Aramidak mo ti amin tap nagbalinak anatulnog nga anak. Ngam oray niya taramidak. Agkurang latta para kan kuana. Kuma, dumtang to ti gundaway ama amiris ni Papam, akasapula mo ti freedom. Jay agtalak kumamot kan ka. Sapay lang kuma. Ngam kadagito yakan nito. Kasla imposible. O sige, no saan ka makasurot? Okay laang. Basta, ada kami laang dito'y agagayam mo ang nakasuportakan ka. No masapon mo ti kasarsarita, umay ka laang kada kami. Talagang apektado ultimo ti pannakilangan ko kadagiti gagayem ko, gapo iti nalabas a kinaistrikto ni Papa, manang Emmy.
Iso akadagiti napalabas nga aldaw, nukas jay nga agunget ni papa, sa anakon nga agtagtagari. Ni mama ti mangiras-rason para kanyak. Ngamdimtang ti panawen a pinatibker ko ti pakinakam ko kat kinasaritak ni papa. Imbagak ti rason ko. Isu na laeng takaskas di asaan adimngeg ti amak. Pati dagiti gagayem ko, mas daaw da no apay akas jay ti kinaistrikto ni papa. Syaklatan ti nagpalawag kadakwada no pay agkadkad tiriknak iti ar-aramidek. Manipud idin, rimusing matigurak ka ni papa, agingga itinadanon daytoy akanito. Papa, apay na labas ti ungot yung kanyak. Baro akon. Dandan niya ako nagturpos iti high school. Ngamapay nga aging kay takit jak pay pulos makapagdesisyon para iti bagik. Gapo taubing kapay. Di mo pa'y amot agdesisyon iti nasayaan. Kasanungor na maadal ko tagdesisyon iti nasayat para iti bagik. No di dakmat ikan iti gundaway ko. Question na ram ka diti kinaamak, Jojo. Siya ti saan na makaawat? Ar-aramidak na iti para iti pagimbagam. Papa, awan kwenta dagita adamdamagan ka ni bagbagam. Agtungpal kalatan iti pagayatak. Ngam saanan anayin kalintigan tar aramidan yung kanyak, papa. Kaya rigak ti balod iti balay. Kasla akrobot, ano sa dino kan anya ti kayat yung mapasamak at iso ti masurot. Kasla sa andak nga anak iti kas sa atrato yung kanyak. Anya ti kinunam? Pasensya kayon, papa. Ngamjak pulos maawatan no apay akasta kayo kanyak. Sana pa nang ipatagtikas ng aramidan nyo, papa. Sana pulos. Saan na maiparbang aramidam ka ni Jojo? Naingat ka launay kankwana. Anya? Kayat mo asawan, siyak pa'y tagbasbasol kankwana? Jak ibagbaga asaan ka nasaya at nga ama. Ngam sobra aramidam. Awan pa'y pulos waya-waya dyan akta. Ipaay mo kumamot ti karbangan nakas anak. Panagkunam ka di Mercedes kat maawatan na dagiti kayat ko ang mapasamak no kanayon ko nga ikan iti waya-waya. Iso akas jay ti Jarja anak mo takanayon mo adiktaran iti aramidan na. Di mo pa'y mapanunutan no anya ti marikrik na na. Siyak? Jak pampanunutan di marikrik na na? Kat siyak nga'y amang manggad ka nagregregat para iti daytoy a pamilya. Di mapanunot no anya ti marikrik nak? Sika, kanayon nakatob ngaran. Saan maipapan iti trabaho daytoy? No di kat maipapan iti panagbalin mo nga ama, apagkamangan ko madya anak ta. Saan kat apagbutbut nga na? Awan ti rumba nga pagbutngan kanyak dya anak ta Mercedes. Basta tungpalin na ti paganurutak iti daytoy abalay. Ay, sapay ko ma. Ta saan kanto nga agbabawi iti kasta at tratom iti anak ta. Nakasingsingpet nga anak ni Jojo. Kat saan arumbang ti kasta at tratom kankwana.
Anya ti ko na ti kaklase ni Jojo. Kadwada ka di ti anak ta. Iso asaan pa'y laan nakaawid nga aging gaita. Saan ka numot, Mercedes? Tanagawid ka numot adagos kalpasan ti klase da. Ngamapay nga awan pa'y nga aging gaita dito balay. Ay, Diyos ko. Sa dino nga rodon tinapanan di anak ta. Mga no damot si murutan na abarkadan na. Iso ang nagpaliwawang pa'y uray rabein. Kasano no saan ang nagpaliwawang ni Jojo? Kasano? Do talaga adinan kaya ti aghawid diti balay. Anya? Amok ang nasakit tinakam na. Gapu iti imbagam kenkwana idinagsarita kayo. Amang ano napunwanan di anak ta. Kat nagtalawan. Saan na mabalin? Amang ano niya ti mapasamak kenkwana iti sa dinuman anapanan na. Dayto yun di kanayon ngay bagbagakan ka, Ricardo. Kanayon ka kasarita. Kanayon ka palagipan. Ngam di nakimpangag Apolos. Di kanto mapakawan Apolos, Ricardo. Iti kanito nga dadaka sa mapasamak iti anak ta. Mercedes, aklunag, basol ko no napod na nagtalaw ti anak ta. Ricardo? Itala maamiris ko ti buong nga tinalabos sa kinaistrikto kita anak ta. Pakawanan na ko Mercedes. Diyak amo aga po itinalabos sa panangyali kakakan ko na. Kat agresulta iti kastoy. Diyak pulos na panunot asaanan nga ubing abastit anaskan nga agtong palakanayon iti kayat ko ang mapasamak di anak ta. Agyaman ta nakaamiris kan, Ricardo. Nas ka na masarakan ta ti anak ta Mercedes. Kat sapay la ko matawan ti dake sa napasamak kan kuana. Nakasaganak nga agkid daw iti pamakawan iti anak ta. Apa man na masarakan ta ni Jojo. Nakasaganak nga agbaliw. Basta makasubli ko maasika karadkad kadata ti anak ta.